Shalom ma hubanta haganupan Bapa Inang, janah selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Parlobei hita mangkatahon tarima kasih banggal hubani Tuhan Naibata, na totap mangkasomani ronsi mamasu-masu hita, sehingga boi hita markebaktian sadari on, gari pe melalui media. Janah harapanta namin bani panorang na pondok, boi sa use markebaktian martatap muka atap pe pajumpah bohi songon na somal. Ai ma harapanta. Bapa Inang, ijon hanami jongjong PHMJ ni Kuria GKPS Geria Martubung, ihasomani hasoman nami sahorja, majelis, sonai age ketua seksi bapa ronsi seksi bapa na adong i kuria on, na mewakili haganupan pengurus resort, sonai age PHMJ ni haganupan GKPS saresort Medan Utara, ai ma Kuria GKPS Kampung Durian, Jemaat Khusus Krakatau, sonai age GKPS Geria Martubung, pakon GKPS Belawan, pakon Pos PI Batang Sere. Bapa Inang hita haganupan, age pe sonon parjumpahanta, kebaktianta, age pe lang boi hita tatap muka bani sadari on, tapi porsaya hita, age pe i rumahta be hita markebaktian, hadir do Tuhanta na laho mamasu-masu janah mangkasomani hita, sehingga mangkorhon malas ni uhur ma on i tongah-tongah ni keluarganta be, janah lambin marsangap ma goran ni Tuhan Naibata. Sonai ma sahap nami hubanta haganupan, horas, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Anjaha na laho salpu do dunia on ampa rosu-rosuni, tapi sihorjahon ni rosu ni Naibata totap do ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, martumpu do hanami bani ari na pinapansing-Mu on. Ajari Ham ma hanami mamuji pakon pasangapkon goran-Mu, marhitei hata ampa pambahenan nami. Buhai Ham ma uhur nami marhitei Tonduy-Mu na pansing in, ase marmalas ni uhur hanami mambalosi janah mangkorjahon hata-Mu. Ai hata-Mu in do hagoluhan nami. Marhitei Jesus Kristus Sipaluah in, roh hanami mangelek Bamu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding ma hita bani Haleluya nomor 90, puji hita Tuhanta, marhitei ayat 1 pakon ni ayat 2. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami pargogo na so tarimbang, sitopa langit pakon tano on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal, lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bennami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsaya hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon panlanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata, bagabaga pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpusa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak rata do ai siap sogot, banggal do habonaranMu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji Tuhanta, marhitei Haleluya nomor 255, ayat 1 pakon ayat 2. Hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tano on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang, na manompa langit pakon tano on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe aleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Mandoding use hita bani Haleluya 307, puji hita Tuhanta marhiteihon ni ayat 1. Tuhan Naibata na itanda hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus, Juru Selamat manusia. Tarima kasih Bapa, ibere Ham panorang bani hanami kuriamu, saresort Medan Utara on bani sadari on, laho beribadah i rumah nami masing-masing. Tarima kasih Bapa, halani pangkopkoponmu, pangajarionmu bennami, boi hanami beribadah ibani suasana na nuan ope bani COVID-19 on. Tapi pos do uhur nami Tuhan, porini pe adong na masa on i tongah-tongah nami, halani parmudu-mudu Ham do goluh nami, boi do hanami totap beribadah mamuji pasangapkon goranmu na mapansing in. Pargogoi Ham hanami haganupan Tuhan, kuriamu saresort Medan Utara, kuria GKPS Kampung Durian, kuria GKPS Krakatau, kuria GKPS Gria Martubung, kuria GKPS Belawan, sonai age pos pelayanan Batang Serei. Na mandalani goluh nami siganup ari, sipata gobir hanami Tuhan manghadapi na masa on. Halani ai Bapa, pargogoi Ham hanami, mampuhon Ham hanami Tuhan, yakinkon Ham hanami, bahwa adong do Ham na manjagai hanami, adong do Ham na totap mangkasomani hanami, na mandompakkon bani goluh ni ari nami marsada-sada. Bapa na i surga, itonggohon hanami homa haganupan bani pelayan-pelayanan nami, pelayanan i kuriamu saresort Medan Utara on, baik ma majelis jemaat, ketua-ketua sektor, ketua-ketua seksi, pakon haganupan pelayan-pelayan na legan, hasomani Ham Tuhan, jagai Ham haganupan, padaoh Ham humbani parmaraan na terjadi i dunia nami on. Itonggohon hanami homa Tuhan pimpinan nami, pimpinan GKPS mulai hun Ephorus, sekretaris jenderal, para preses, pendeta, penginjil, sonai age haganupan na berkaitan hujai Tuhan. Hasomani Ham hanami Tuhan, ramotkon Ham pargoluhan ni sidea haganupan. Bere Ham hatoguhan ni uhur hubani sidea Tuhan, na laho manatap kuriani, laho marmudu-mudu kuriani, laho mangajari haganupan hanami kuriamu Tuhan. Ase bani na beribadah hanami, porini pe ibahen hanami i rumah nami bei, tong ibagas pangarusion na humamu, bahwa totap do Ham hadir age pe ija hanami marianan. Janah tangi do Ham bani pangindoan nami Tuhan, porini pe martumpu hanami i rumah nami bei. Bapa na i surga, iondoskon hanami homa negara nami on Tuhan. Iondoskon hanami pemerintah ni negara nami on, mulai presiden ronsi pemerintah terendah nami, lurah. Ase sidea pe Tuhan bani na mangelola pemerintahan on, bani na manramotkon bangsa Indonesia on secara khusus. Boi sidea marsada ni uhur, sada pendapat Tuhan. Aha do na laho sibahenon ni sidea? Aha do na laho idompakkon sidea Tuhan laho mangelola negara on, secara khusus laho mengantisipasi penyebaran virus corona on Tuhan. Tontu gobir ni hanami on Tuhan, itumpuhkon hanami do on hubani pemerintahan nami. Ase haganupan Tuhan boi torsa, boi jorei ale Tuhan in ikelola sidea. Boi Tuhan marpunsa corona on hu tongah-tongah nami, ase boi hanami mandalani goluh nami, mangarusi pangarusion na humbamu Tuhan, laho mandalani goluh nami, bani marmudu-mudu goluh nami, mansarihon na porlu hubannami, bahkan pasikolahkon niombah nami, na nuan bani pengelolaan daring ope haganupan. Lang iharosuhkon nami na masa on Tuhan, janah lang ibotoh hanami aha rusiamu bani na masa on. Alani Tuhan ipaondos hanami ma on hu tongah-tongahmu, ase Ham ma na mambere pangarusion bennami, mambere keyakinan bennami, bahwa suatu saat ibere Ham do ari na terindah hubani hanami. Tarima kasih Bapa, porini pe sonon persembahan nami, ibahen hanami i rumah tangga nami bei, ramotkon Ham, jalo Ham ma Tuhan, palar Ham ma in, tanda tarima kasih nami hubamu, halani pangkopkoponmu bani goluh nami. Bapa na i surga, hanami jolma na galek, na lang luput bani dosa pakon kesalahan. Alani ai Bapa, ibagas unduk ni uhur roh hanami manrogop hubamu mangindo hasasapan ni dosa. Buei do kesalahan nami Tuhan, baik marhitei pangabak, parsahap, panisei, bahkan mungkin panlangkah nami pe na lang talup i lobei-lobeimu. Alani ai Bapa, holong ma Ham, marpangulaki uhurmu Bapa, salpuhon Ham in humbani ari partingkianmu. Ase talup hanami Tuhan manjalo pasu-pasumu, janah talup hanami Tuhan bani harajaonmu, songon na dob binagahkonmu bani halak na porsaya, bahwa sirsir do surga hasonangan bahenonmu. Alani ai Bapa, parsihol marsimada do hanami bani harajaonmu in. Alani ai sucihon Ham ma hanami, paborsih Ham hanami humbani dosa-dosa nami Tuhan. Ulang in gabe sipanlanglangi hanami manjalo pasu-pasu na humbamu. Tarima kasih Bapa, bani haganupan hahurangan nami pe, ipaondos hanami hubamu, ase marpangulaki ma Ham Bapa. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas Kristus Jesus Tuhan sihopkop hanami jolma. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i surga, tarima kasih bani holong-Mu Tuhan, na tongtong mambere panorang hubennami laho manangihon hata-Mu. Age pe Tuhan lang boi marhasadaon hanami i rumah panombahan-Mu. Tapi bere Ham do panorang hubennami Tuhan, i rumah nami bei, bani ianan nami bei, riap laho manangar hata-Mu. Sonari sihol manangar hata-Mu ma hanami Tuhan, mamasu-masu ma Ham, ase marulih hanami. Amen. Hata ni Tuhan Naibata na gabe ambilan banta bani minggunta sadari on, ai ma humbani Johannes bindu 13, ayat 31 das hubani ayat 35 sonon ihatahon. Jadi dob laho Ia hu darat, ihatahon Jesus ma, sipasangapon ma nuan Anak ni jolma in, anjaha Naibata marsangap marhiteihonsi. Anggo marsangap Naibata marhiteihonsi, pasangapon ni Naibata ma Ia ibagas dirini. Anjaha barah ma Ia pasangaponni. Hanima anak-anakku, tongkin nari mando Ahu rap pakon hanima. Pindahan nima ma Ahu, songon na dob huhatahon bani halak Jahudi. Sonai do hatahononku bennima, seng tarbahen hanima roh hubani siparayakonkai. Titah na baru do hubere bennima, ai ma, ase marsihaholongan hanima samah hanima, songon holong ni uhurhu bennima, sonai ma marsihaholongan hanima. Hunjon ma botohon ni ganup halak susianku hanima, anggo marsihaholongan hanima. Ai ma dasni, salom banta haganupan. Hubani bapa, inang, baik pemuda dan sekolah minggu yang dikasihi oleh Tuhan. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, di masa COVID-19. Lang hubotoh anggo nasiam, tapi anggo ahu ijon pe dong ongga hutangar istilah new normal. Ya. Artini adong sesuatu hape sibaenon ase manggoluh ibagas new normal. Lang pala hupatorang ra halani haganupan hita do ma mambotoh aha do artini new normal ai. Artini manggoluh ibagas tatanan hidup yang baru pakon na legan ai. Hita haganupan, aha do tujuanni ase dong new normal ai? Berarti anggo dong isobut new, berarti ai ma baru, berarti adong na lama. Bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Ambilanta on pe ai ma isobut do homa songon sada barita, atap pe sada aturan, sonaha ase manggoluh lang ibagas new normal tapi ibagas new era. Jaman baru. Jaman baru na sihol patugahon ni Tuhan Jesus. Aha do tujuanni ai ma ihatahon Tuhan Jesus, adong ai ma sipaubahon bani jaman baru, anggo ibasa hita bani ayat 34, titah na baru, na maningon sihorjahonon bani jaman na baru atau di new era. Adong sihorjahonon, aha ma ai? Atap pe mase porlu adong jaman baru, anjaha adong nongkan peraturan atap pe titah na baru? Balosni ai ma bani ayat 35 bani teks ni ambilanta on. Aha ma ai? Nini, marhiteihon na manggoluh sesuai hubani ajaran atap titah na baru na sihol hatahonon ni Tuhan Jesus ijon, ibaen ma bani ayat 35, ase ibotoh haganup halak bahwa hanima ai ma susianku. Tuhan memberikan ajaran baru supaya orang-orang tahu, manusia tahu, dunia tahu siapakah sebenarnya murid-murid Tuhan Yesus. Jadi ada tujuan. Jadi anggo ibasa hita bani ambilanta partonggoan, tujuan Tuhan Yesus, tujuan Naibata mambaen aturan lewat si Musa supaya mereka kudus. Supaya mereka kudus. Bagaimana supaya mereka kudus? Anggo bani Imamat, bani ambilanta, bani partonggoan ihatahon do ijai, haholongi ma hasomanmu doskon dirimu. Ai ma ase boi hidup kudus. Lalu bani ambilanta on, aha do na sihol hatahonon? Tongkin torih kita lobei, sadihari do on ihatahon Tuhan Jesus. Hata on ihatahon Tuhan Jesus ai ma ketika iadongkon perjamuan akhir. Perjamuan malam. Ai ma na terakhir pertemuan ni sidea rap pakon Tuhan Jesus. Na ija bani panorang ai, di situ juga ada Judas yang akan mengkhianatinya. Anjaha ipatalar do homa ijai siapa nantinya yang mengkhianati Tuhan Yesus. Ketika Petrus bertanya, "Siapa kira-kira di antara kami yang akan mengkhianati Tuhan?" Lalu Tuhan Yesus dijawab dengan mamutikkon ataupun mambolah roti, dob konsi ai ibere hubani Judas. Mangkatahon, "Dialah itu yang akan mengkhianati." Dob konsi ai, ai ma, dob konsi ibere ai, ihatahon Tuhan Jesus ma use hubani si Judas. Nini hubani si Judas, "Laho ma ho, horjahon ma songon na hinarosuhkonmu." Dan dia keluar. Anjaha na hinarosuhkonni, ai ma na sihol mengkhianati Tuhan Jesus. Jadi ai ma on. Jadi mase adong penekanan perjamuan malam. Itu mengingatkan bahwa saat itu juga adalah malam kegelapan hubani si Judas. Anjaha masuk ma ia hubani dunia hagolapan, anjaha lang be ongga ia masuk hubani hasiangan atap pe dunia terang. Hita haganupan, dob konsi kaluar ia hu darat, ai ma ambilanta on. Setelah Judas keluar hu darat, laho ma ia hu darat, dia melakukan sesuai dengan na ibagas uhurni, on ma marhata ma Tuhan Jesus. Tuhan Jesus marsahap bagaikan seorang orang tua. Orang tua yang akan meninggal dan meninggalkan seorang anak atau beberapa orang anak yang sesungguhnya belum dewasa. Ai do ase ibasa hita bani ayat 33. Hanima anak-anakku, disapa murid-murid ai sebagai anak-anak. Anak-anak yang belum dewasa, yang belum mengerti, yang belum tahu apa yang harus dia lakukan. Jadi halani anak-anak dope iahapkon ai belum tahu, porlu ma ipatorang aha do na sihol horjahonon ni sidea. Ipatorang. Tongkin nari ai ma mando au rap pakon hanima. Jadi bani panorang ai rap ma sidea pakon, rap ope sidea pakon Tuhan Jesus. Tapi tongkin nari lang rap be au pakon hanima. Artini hanima akan memasuki suasana baru, dunia baru, zaman baru. Nah, tongkin nari lang rap au pakon hanima be. Anggo bani panorang ai orang-orang tahu na rap pakon Tuhan Jesus, itulah murid-murid Yesus. Kan gitu. Tapi tongkin nari lang rap be sidea pakon Tuhan Jesus. Mereka akan memasuki ai ma new era. Ai ma zaman baru, zaman tanpa rap be secara fisik pakon Tuhan Jesus. Tongkin nari lang be rap au. Tapi age pe lang rap be odor be sidea pakon Tuhan Yesus, memasuki dunia baru, zaman baru, zaman tanpa Yesus, ai ma secara hajolmaon, tapi orang-orang akan tahu siapa sebenarnya murid Yesus. Ayat 35. Anggo bani panorang ai, halani rap do sidea odor arian borngin pakon Yesus, mereka selalu bersama-sama dengan Yesus siang dan malam, ya orang akan tahu mereka itu murid Yesus loh, buktinya mereka sama terus siang dan malam. Nah, hape tongkin nari Tuhan Yesus tidak lagi bersama dengan mereka. Mereka, Tuhan Yesus akan melakukan aha do na iharosuhkon ni Tuhan Naibata, dia akan mati. Anjaha bangkit nantinya, tapi lang be rap secara fisik pakon ni sidea. Tapi orang-orang akan tahu juga, ai ma bahwa age pe lang odor hita, tapi orang akan tahu bahwa hanima itu tetap menjadi muridku. Bagaimana caranya? Dia memberikan ajaran ai ma nongkan ai na isobut kita perintah baru bani ayat 34. Nini ijai, titah na baru do huboban bennima, hubere bennima. Aha do titah na baru ai? Anggo isobut titah, adong titah na baru, perintah baru, berarti ada perintah yang gak baru, kan begitu. Anggo dong ihatahon perintah atau pe titah na baru, berarti sebelumnya ada titah. Titah yang lain, Nah, aha do titah na baru ai, anjaha aha do titah na lang baru ai? Titah na sebelumni ataupun aturan perintah yang sebelumnya sudah mereka tahu adalah songon na ihatahon bani Imamat ai. Ai ma na ihatahon, kasihilah sesamamu songon dirimu. Itu sudah perintah. Itu perintah yang mereka ketahui. Lalu apa perintah yang baru? Ija do baru ni perintah on, nini sonon. Titah na baru do huboan bennima, haholongi hanima ma samah hanima, marsihaholongan ma hanima samah hanima, songon holong ni uhurhu bennima. Ai ma na baru ai. Na baru ai, ai ma marsihaholongan, sonaha holong ni uhur ni Jesus hubani sidea. Sonaha gak ni holong ni uhur ni Jesus. Sudah dibuktikan. Salah satunya sebelum Tuhan Yesus meninggal, sebelum Dia disalibkan, ada holong ni Tuhan Yesus yang dibuktikan di dalam perjamuan akhir adalah ketika Tuhan Yesus mau membasuh kaki murid-muridnya. Dia mau merendahkan hatinya. Ai ma. Jadi, ai ma titah na baru ai, ai ma marsihaholongan ma songon pangkaholongi ni Tuhan Jesus. Sonaha gak ni pangkaholongi ni Tuhan Jesus, Dia mau rela berkorban. Dia mau merendahkan hatinya, merendahkan dirinya, Dia korbankan. Dia tidak pernah lelah, Dia tidak pernah bosan. Tuhan Yesus mangkaholongi bukan halani bujur. Ini, Tuhan Yesus mangkaholongi bukan karena Dia baik, tapi siapa pun dia, itu pantas ihaholongi. Tuhan Yesus mangkatahon, on ma holong yang sesungguhnya. Jadi, Bapa Inang age haganupan hita na hinarga ni Tuhanta, on ma perintah baru yang harus. Jadi harus. Anggo hita on marosuh manggoluh ibagas ai ma jaman na baru ataupun new era ai, kita harus melakukan peraturan yang baru. Anggo lang ihorjahon hita peraturan na baru ai, contoh ni sonon. Porini pe, ai ma seseorang mengaku bahwa dia itu percaya, pergi ke gereja, memberikan persembahan, bahkan melayani sebagai hamba-hamba Tuhan. Tapi jika dia membenci saudaranya, maka dia itu tetap berada dalam zaman na madokah, zaman na lama, zaman na ibagas hagolapan, zaman tanpa Yesus. Jadi sonaha, marosuh do hita manggoluh bani zaman na baru, ambilan on mangajari hita. Manggoluh ibagas zaman na baru adalah zaman kasih. Manggoluh ibagas zaman na baru, zaman kasih, berarti manggoluh homa ibagas holong. Manggoluh ibagas holong. Sonaha do na manggoluh ibagas holong, ipataridah songon na maniru Tuhan Jesus ibagas haganupan goluhni. Anggo bani panorang on buei do, contoh ni sonon. Anggo sonari, zaman on zaman Android kan ai do, tongkin-tongkin boi marsahap, boi sonon, boi sonon, haganupan boi. Layar sentuh, sekejap-sekejap boi. Coba hita ma gan, anggo sapari, anggo dong na marujung goluh misalni, mintor laho do patugahkon ai mardalan, mardalan ia age piga ari, makanya banyak orang tertunda penguburan, halai lape das barita. Apa, laho lobei mangalopi ai hubani na daoh, dokkasi ai roh use ia, pokokni makan waktu lah. Coba ma gan sonari be hita sonai. Peraturan mangkatahon maningon sonon do ma ai ma patugahkon hubani tondong, baen on, baen on, baen on, taruhon hujai nini. Lang saut be ai. Mulak ma hita use hubani zaman batu, anggo sonai do. Tapi sonari dengan mudahnya boi ma horjahon telepon, dokkasi ai tanpa mengurangi adat, boi ihorjahon holi use bani ianan ai. Ya. Artini tarsonai-sonai do homa ni hita bani panorang on. Anggo ihatahon hita, hita halak Kristen, Kristen au hape hujolom dalan hamagoan in. Banyak kali orang dengan bangganya mandodingkon ai. Bangga ia mangkatahon Kristen au hape hujolom dalan hamagoan in. Untuk ai nasiam hasoman. Hita manggoluh bani panorang on bani zaman kasih, zaman baru, zaman na domma ipaluah, zaman na domma nongkan ai iperbaharui oleh Tuhan. Naha, marosuh do anggo ihatahon murid ni Jesus? Haganupan marosuh. Bahkan dengan bangga hita mangkatahon, au Kristen do au, tapi hujolom dalan hamagoan in. Nini, anggo marosuh do hita gabe susian, ai ma bani ayat 34 ai. Titah na baru do hubere bennima, ai ma ase marsihaholongan hanima. Naha do ase boi marsihaholongan? Hita haganupan, nini ijon songon ranting. Gati do itangar hita ai, Jesus pokok, kita adalah ranting. Ketika ranting itu terlepas dari pokok, dia tidak akan pernah berbuah. Tapi ketika ranting itu tetap melekat kepada pokoknya, na pasti dia akan selalu berbuah bani musimni. Artinya, songon ranting-ranting yang tinggal dalam pokok anggur. Kalau kita terputus dari pokok anggur, maka kita tidak bisa berbuat apa-apa. Tinggallah di dalam Aku, maka engkau akan berbuah banyak. Dan buah yang utama yang engkau adalah harus mengasihi satu sama lain, marsihaholongan. Jadi haganupan na hinarga ni Tuhanta, Tuhan Yesus mambotoh sonaha susianni ai bani panorang ai. Memang na porlu ihorjahon sidea. Anggo dong idah hita ijon porsaya, porsaya ma hanima, anjaha marsihaholongan ma hanima, sebenarnya itu adalah satu perintah. Percaya, porsaya anjaha marsihaholongan. Percaya dan melakukan mengasihi, itu bukan dua perintah, tapi itu adalah satu perintah. Anggo domma porsaya hita hubani Tuhan Naibata, otomatis hita on akan mangkaholongi. Halani aha? Percaya berarti melekat dengan Tuhan. Halani ai hita haganupan, ai ma marhitei ambilanta bani panorang on, on perintah ni Tuhan Jesus do on homani hubanta. Na perintah na berulang-ulang ihatahon, haholongi ma hasomanmu. Haholongi ma hasomanmu doskon dirimu. Halani bani panorang on, bahat ma lang be sai marosuh mangkaholongi hasoman. Bahat be lang peduli, bahat be tidak mau tahu. Bahat ma nongkan na anggo bani umpasa ni Simalungun, huliskon laklak asal ulang pahu nini, ai zaman batu do ai. Tapi sonari adalah zaman kasih. Huliskon laklak asal ulang pahu, ulang ma huahalak, asal ma, ulang ma huahalak halani au. Tarurupi ma halak halani au, tertolong ma halak halani au. Halani aha? Halani hita mangkaholongi hasoman. Halani Tuhan Jesus mangkatahon, perintahni, tonahni hubanta, anggo taridah ma, anggo marosuh do hita ididah, halani tujuanni ai ma ase hita ibotoh halak susian ni Tuhan Jesus. Tujuanni ase ibotoh halak bahwa hita ai ma tujuanni, ai ma susian ni Tuhan Jesus. Balosni nongkan ai, ai ma anggo hita marsihaholongan. Hita haganupan, anggo idah hita age bani apostel Paulus pe ihatahon do ijai, bani 1 Korintus 13 ayat 4 das hubani 7, hubasahon bani bahasa Indonesia nini sonon. Kasih itu sabar, jadi ai ma holong ai. Kasih itu murah hati, jadi ai ma nongkan pakeonta. Kasih itu sabar, kasih itu murah hati, ia tidak cemburu, ia tidak memegahkan diri dan tidak sombong. Ia tidak melakukan yang tidak sopan dan tidak mencari keuntungan diri sendiri. Ia tidak pemarah dan tidak menyimpan kesalahan orang lain. Ia tidak bersukacita karena ketidakadilan, tetapi karena kebenaran. Ia menutupi segala sesuatu, percaya segala sesuatu, mengharapkan segala sesuatu, sabar menanggung segala sesuatu. Ai ma maningon horjahononta. Jadi anggo ihatahon kasih itu sabar. Siapakah kasih? Kasih itu adalah Yesus, kan ai do? Jesus ai ma holong. Halani ai, baen tukar hita lobei. Kasih itu sabar, ganti hita marhiteihon ni Kristus. Sagala kasih ganti hita marhiteihon ni Kristus. Anggo ibasa hita Bibelta haganupan. Kasih itu sabar. Yesus itu sabar. Yesus itu murah hati. Yesus tidak cemburu. Ia tidak memegahkan diri, tidak sombong. Ia tidak melakukan yang tidak sopan, tidak mencari keuntungan diri sendiri. Ia tidak pemarah dan tidak menyimpan kesalahan orang lain. Ia tidak bersukacita karena ketidakadilan, tetapi karena kebenaran. Ia menutupi segala sesuatu dan mengharapkan segala sesuatu, sabar menanggung segala sesuatu. Itulah Kristus. Nini anggo domma idalankon hita ai, hita domma ibotoh halak susian ni Tuhan. Nongkan ai iganti hita marhite kasih dengan Yesus. Nah, sonari ganti hita ai, kasih ai marhiteihon ni goranta. Bapa Inang hita haganupan, mari kita baca kembali 1 Korintus 13 4 ayat 7. Kasih itu kita ganti dengan nama kita. Andai kata nama kita Anton, ya, baen anggo dong na goran kita Anton. Kalau nggak sebut nama kita, katakan bahwa Anton itu sabar. Sebut nama kita. Halani Tuhan mangkatahon, kita mau menjadi susian, kita mau menjadi murid Tuhan yang sejati. Anton itu sabar, kalau nama kita Anton. Anton itu murah hati. Anton itu tidak pencemburu. Anton itu tidak memegahkan diri dan tidak sombong. Anton itu tidak melakukan yang tidak sopan. Anton itu tidak mencari keuntungan. Dia tidak pemarah, tidak menyimpan kesalahan. Si Anton, Anton kasih, Yesus tidak menyimpan kesalahan. Goranmu, goran ham, goranmu. Berani kita mengatakan. Kita baen hita bahasa hita. Kembali saya ingatkan. 1 Korintus 13 ayat 4 sampai 7. Ganti ma kata kasih dengan nama kita sendiri. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Anggo domma ibasa hita nongkan ai 1 Korintus 13 ayat 7 ai. Mungkin kita malu. Malu karena apa? Kita Kristen adalah lang be taridah be bahwa kita itu adalah sebagai susian. Halani aha? Kita pendendam, kita sulit memaafkan orang lain, kita sulit mengampuni orang lain, kita lebih suka mengingat-ingat kesalahan orang lain, kita pemarah, kita suka menggerutu, dan lain sebagainya. Tapi diingat ham da, sekali lagi saya katakan, ganti nama kasih dengan nama Anda sendiri, dengan nama bapa dan inang, ganti itu dengan nama kita, supaya ase taridah ma tongon hita on bahwa hita ai ma murid ni Tuhan. Halani tujuan ni Tuhan mangkatahon ai, lakukan ini ase taridah bahwa kita ini adalah murid Tuhan yang sesungguhnya. Ini perintah baru. Sekarang adalah zaman baru. Kenapa orang mau mengikuti nongkan peraturan-peraturan di zaman di new normal on? Balosni supaya dia terbebas dari penyakit. Sonai do homa ni hita age bani panorang on. Kita memasuki zaman kasih, zaman penghapusan dosa. Domma iampuni hita. Pesan Tuhan, aku mau bukan hanya sekarang, tapi nantinya juga kamu dikenal orang sebagai muridku. Naha ase ikenal orang sebagai muridku, lakukanlah ayat 34. Titah na baru do huhatahon bennima. Ai ma tiru hita ma, ase marsihaholongan hanima samah hanima. Songon pangkaholongi ni uhurhu bennima, sonai ma hanima marsihaholongan. Holong tanpa syarat. Holong agape, holong tanpa syarat, holong na lang marpangkaut, tapi holong na botul-botul tene, ai ma na sirsir laho mangurupi hasoman. Hita ganupan, marhiteihon ni ambilanta on, hubanta do haganupan on. Anggo bani panorang ai ipaondos si Johannes, Tuhan Yesus hubani susianni, kita juga susian. Tetaplah menjadi susian. Age bani situasi bani panorang on. Zaman boleh berubah, tapi zaman kasih tetap selamanya. Zaman boleh berubah, situasi boleh berubah, tapi status kita sebagai murid Yesus jangan pernah berubah. Selamat menjalankan kasih hubanta i tongah-tongah ni goluhta. Selamat saling mengasihi. Tuhan memberkati. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, domma ondos katamu hubennami bani panorang on. Paingatkon hanami sonaha banggal ni holongmu Tuhan. Mangkopkop hanami, patoruhkon dirimu Tuhan, bahkan mamberehkon hosahmu laho paluahkon hanami. Ihasiholhon uhurmu do tongon, ase hanami gabe siusihi Ham. Urupi Ham ma hanami, ase sitiru Ham hanami bani goluhnami, pargogoi Ham hanami, marsangap ma Ham marhiteihon ni hanami. Tarima kasih Tuhan. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tartulis bani Psalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanni. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah gonjang bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa, roh do Ahu Tuhan. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir mambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon